Ya, njuah-juah man banta kerina, serayan Tuhan, GBKP Klasis Medan Deli Tua, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Jenda kami guna nehken bahan sermon khotbah minggunta, Minggu 26 September, e me Minggu notoken serayan si peduaken. E maka sope langa sibenaken sermonta enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, si mereken kepentaren si ngajari kita i bas ngaloken kerna kataNa. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan, reh kami ertoto erpengendes ku Kam, i bas sura-sura kami Bapa guna ngaloken kerna kataNdu, i bas khotbah minggu kami, Minggu 26 September, guna icacarken kami i bas pelayanen i tengah-tengah runggun kami, pribadi lepas pribadi. E maka Tuhan, kemahenNdu si nehken kataNdu i bas bahan sermon enda pe, kepentaren Tuhan si ngajari ia, guna ngasup nehken sura-sura Tuhan arah kebenaren kata Tuhan, jenari ngasup ka pe kari kami Bapa, guna ngangkai ngantusisa, terlebih ngasup kami makeken, bage pe guna peseh i bas kebaktin minggu kami. Enda me toto pengarapen kami Tuhan, reh kami ertoto ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan sermonta i bas Minggu 26 September, invokasio ibuat i bas 1 Kronika 17 ayat 27, bagenda katana, "Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu, o Tuhan. Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu tetap tading i bas ia rasa lalap." Iumputi i bas bahan ogenta si ibuat i bas Kolose 4 ayat 2 seh 6, bagenda katana. Kolose 4 ayat 2 seh 6 iogeken kami, "Tutuslah i bas ertoto, janah sanga kam ertoto ersikaplah dingen kataken bujur man Dibata. Bage pe ertotolah kerna kami, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli guna meritaken kataNa, guna nuriken rahasia Kristus, sabap erkiteken si e me aku genduari i bas penjara. Ertotolah kerna aku gelah banci aku ngerana alu mehuli, maka banci kupetangkas rahasia e bagi patutna. Pentar min kam i bas perbahanenndu nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli. Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah arus ietehndu mereken jabap si tepat man ise pe." E maka iterusken ku bas bahan renungenta khotbahta, ibuat i bas Masmur 20 ayat 2 seh 10, bagenda katana. Pertoton guna kemenangen. Masmur Daud. Dibatalah si mperdiateken kam tupung i bas kiniseran. Dibata nu Jakuplah si ngkawali kam. IsampatiNalah kam i bas rumahNa si badia nari. IberekenNalah penampat i Deleng Sion nari. IalokenNalah kerina persembahenndu, dingen merim iakapNa persembahen tutungenndu. IsehkenNalah kerina sura-surandu, dingen sangap kam i bas si nirencanakenndu, gelah ersurak kami perban riahna, dingen erbahan kerja meriah kerna kemenangenndu, alu rende muji Dibata. Iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Genduari kueteh maka Tuhan si mereken kemenangen man raja pilihenNa. I Surga nari Tuhan ngaloi ia, alu kuasa Tuhan iberekenNa man raja kemenangen si mbelin. Lit kalak si ernalemken gereta perangna, lit ka si ernalem man kudana. Tapi kita la bage, kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata. Kalak si ernalem man gereta perang ras kudana, la banci la terantuk dingen guling, tapi kita si ernalem man Tuhan, kekelah dingen tedis paguh. O Tuhan, bereken kemenangen man raja, tupung kami erlebuh, begikenlah. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas Minggu tanggal 26 September 2021. Salom mejuah-juah man banta kerina, serayan Tuhan i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Rikutken minggunta enda minggu notoken serayan si peduaken, si jadi tema man banta, iperdiateken Dibata pemindonndu. Adina kita mindo man temanta manusia, megati ngalo, tapi banci ka la kita ngalo. Aminna pe ralo pemindonta e, langa tentu pemindonta e sesuai bali ras si iarapken kita, janah bagi si niperluken kita. Seh maka piahna banci kita kecewa, e maka arah temanta sekali enda kita iajuk guna meteh kuga kin harusna kita mindo, segelahna kita la kecewa ketika kita nehken pemindonta e. Masmur 20 si jadi renungenta enda masuk ku bas contoh si ipake i bas liturgi ibadah, sope raja ras pasukenna erperang ku medan perang. Salah sada tugas raja e me memimpin perang. Perang e me salah sada cara si umum ipakeken bangsa-bangsa si nggeluh ketika zaman kuno, termasuk Israel. E maka i bas liturgi khusus Israel, raja ras kerina umat berkumpul i Rumah Pertoton. Raja mereken korban persembahan sebagai bentuk kiniteruken ukurna, tupung ia mindo penampat man Dibata. Raja ntah pe imam ertoto sebagai wakil mewakili umat, janah inti pertoton teridah i bas Masmur 20 ayat 1 seh 10 si jadi renungenta i bas minggu enda. Arah ungkapen Masmur 20 ayat 1 seh 10, isi pertoton e tangkas teridah man banta uga raja mindo segelahna Dibata si memperdiateken ras si mengkawali melindungi ia, bage pe si nampati ia. E maka i bas pasal enda teridah lit dua bagin penting si jadi penekanen man banta. Si pertama lebe isingetken maka kalak si erpengarapen man Dibata, kalak si erkemalangen man Dibata, ketika ia bas ndalani kegeluhenna bage pe guna nehken sura-surana, tetap ia erpengendes dingen erpengarapen man Dibata saja. Lit relasina si mehuli ras Dibata. E maka ndai singetken bas ayat 4, ituriken permasmur, maka ialokenna kerina persembahen. Tentuna engkai makana Dibata ngaloken kerina persembahen e? Erkiteken lit relasi si mehuli antara manusia ras Dibata. Bage pe Dibata mereken kemenangen ketika ia ernalem, erpengarapen, erpengendes man Dibata. Janah man kalak si erpengarapen man baNa, kemenangen tuhu-tuhu iimanina rehna i bas Dibata nari kap. E maka si peduaken, kalak si la erkemalangen man Dibata. I jenda igambarken kalak si la erkemalangen man Dibata, tapi ia ernalem man kuda ras kereta perangna. Ertina, man kalak si la ernalem man Dibata, dia tetap mengandalken gegehna, jadi moda asamna i bas ngalaken perbeben nggeluh. Erdandanken si, banci ia terantuk ntah pe kecewa erkiteken gegehna akapna, tapi gegehen kap Dibata asangken kerina kuasa-kuasa gegeh si lit i bas manusia. Arah perbandingen si dua enda teridah maka manusia megati labo iangkana kai si niperlukenna, tetapi Dibata pasti memperhatikan kai si mehulina guna kegeluhenta sebagai perpulungen. IperdiatekenNa kai si niperluken kita bagi pemindonta. Tentuna guna banci seh kai si nisuraken kita, inget maka kita harus ernalem man Dibata. Ernalemlah man Dibata, sebab Ia nge jadi ulu pengarapen man banta i bas kegeluhenta. Bage pe isingetken bas bahan ogenta, Kolose 4 ayat 2 seh 6. Nuriken jenda uga pedah Rasul Paulus man perpulungen i Kolose. I je Paulus mindo segelahna perpulungen Kolose tetap notoken ia. Kata dalam arti tutus i bas ertoto, i bas bahasa Yunani nina proskartereo, si ertina ertoto alu sabar i bas kegeluhen. Segelahna ngasup kita tutus ras sabar i bas ertoto, kita pe perlu ibabai megermet nandangi kerina hal si jadi i bas kegeluhenta. Sabap situasi kegeluhen banci mahanca kita kote, bene pengarapen, tapi arah ketutusenta ertoto, ipepaguhi Tuhan gegehta i bas pertoton, jenari arah pertoton pe ngasup kita ngataken bujur man Dibata. Selanjutna Paulus pe mindo, segelahna perpulungen Kolose pe ertoto guna ia. Segelahna ibereken Dibata kesempaten man bana guna meritaken katana, bage pe nuriken rahasia Kristus. Sebab paksa nulisken surat enda, Rasul Paulus pe sangana i bas penjara. Tentuna banci sieteh dalam situasi bas penjara labo hal si menyenangken, tapi merupaken hal si dem perbeben. Ketika si e me Rasul Paulus mindo gelah perpulungen notoken ia, segelahna ngasup ia guna peseh kata Dibata alu tangkas man perpulungen. Bage pe Paulus mindo segelahna pertoton perpulungen e serta i bas perbahanenna si mehuli, segelah perpulungen Kolose ngasup jadi saksi Kristus nandangi kalak si langa erkiniteken. Sinen ka pe ndai bas invokasionta nuriken enda pemindon Daud man Dibata. Segelahna Dibata tetap mengkawali kesusurenna. Arah pemindon Daud enda teridah maka Daud tuhu-tuhu mempercayaken kegeluhenna bage pe kesusurenna kempak Dibata. Sebab Daud mengeteh. Daud meteh maka Tuhan la banci erbanca kecewa. Sebab Tuhan tuhu-tuhu memperdiateken kai kin si mehulina man anak-anakna. E maka rikutken bahan temanta i bas minggu enda notoken serayan Tuhan, iperdiateken Dibata pemindonndu. I tengah-tengah situasi pelayanen i bas masa-masa pandemi Covid enda pe, melala tantangen-tantangen dalam hal pelayanen. I tengah-tengah gerejanta, i bas situasi e me kita pe harus tetap kreatif i bas menjawab konteks bage pe pergumulen jemaat. Tentuna situasi enda pe jadi sada wadah man perpulungenta ras serayan Tuhan guna tetap tutus ertoto. Gelahna bas perbeben tantangen pelayanen enda pe ibereken Tuhan tetap gegeh guna erpengarapen kita ernalem man Tuhan. La kita mengandalken gegehta, tapi mengandalken erpengendes ernalem man Tuhan i bas geluhta, jenari pe segelah Dibata si memperdiateken kegeluhenta, kerina perpulungen, amin melala pe tantangen si jadi i bas pelayanen. La mahanca semangat pelayanenta surut, sebab kalak si ernalem man Tuhan pasti ikawali Dibata kita. Jenari sesuai ras minggu enda minggu notoken serayan Tuhan, ibabai kita gua kerjasama antara serayan ras perpulungen. Serayan notoken perpulungen, bage pe perpulungen notoken serayan. Salah sada nilai si la ermodal, la membutuhken biaya, ketika kita mendoaken notoken serayanta, e pe kunggu ikut kita nehken dukungen natang-natang serayanta. Jenari kalak si megegeh i bas dukungen pertoton, ngasup ia nuriken kebenaren Kata Dibata. E maka ndai Rasul Paulus ipindokenna kal, "Totoken aku, gelah kalak si megegeh arah dukungen ertoto ngasup meritaken kebenaren Kata Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenna." E maka iarapken man perpulungen notoken serayan Tuhan, sebab serayan Tuhan pe tentuna lit keterbatasen-keterbatasen i bas ia. Secara fungsi, tugas serayan Tuhan e me mempegegehi perpulungen. Tapi perpulungen pe perlu maka serayan Tuhan pe lit ka keterbatasen i bas e, perpulungen pe ikut notoken, sebab serayan Tuhan e me pilihen Dibata melalui perantara perpulungen guna milih serayanNa. E maka ketika kam perpulungen notoken serayan Tuhan, i je Tuhan si ngajari kam guna kai si banci iberekenndu dukungen man serayan Tuhan i bas ia nerusken pelayanen bagi si ngena ate Tuhan. Enda me kata Dibata bas sore enda ipersingeti man banta, iperdiateken Dibata tetap pemindonta, jenari erpengendeslah man Tuhan, arah toto sumber kekuaten i bas kita nerusken dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Enda me kata Dibata, Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo aloken kami wari enda. I ja Tuhan, arah kataNdu enda Tuhan tole ipersingetiNdu kami, gelah i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami Bapa, tetap kami erkemalangen, erpengendes kami man Tuhan, segelah arah si e me Bapa, ialoken kami kemenangen, aminna pe erbage-bage tantangen-tantangen. Tapi tetap kami la ngandalken gegeh, tapi tetap kami ngandalken gegeh i bas Dibata nari si mada kuasa nandangi kami. Jenari Tuhan, pengasup kami pe i bas ndalanken pendilo Tuhan e, Dibata si pegegehi man kami kerina. Jenari gua kami iajari Tuhan, guna saling menopang i bas dahin pelayanen, seh maka Tuhan alu bage wari-wari si reh tetap pelayanen gereja Tuhan semakin baik bertumbuh erkiteken pemasu-masun Tuhan. Pengasup dage kami Bapa, guna ndalanken pendilo kata Tuhan si seh man kami bas wari enda. Sebab reh kami ku Kam, o Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Ya, enda me kata Dibata si jadi bahan sermonta i bas Minggu 26 September. Tuhan si masu-masu pelayanenta kerina, i bas perkuah keleng ate Tuhan man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah, salam sehat man banta i ja pe kita kerina ringan.